Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan nga Emma at tagatagudin Ilocos Sur. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Viloria family ti Santiago City, Isabela, kan Aban family ti San Manuel, Pangasinan, from Baby J Nabayo ti Madrid, Spain. Makablaawan dagiti dispatchers ti Mrs. G from Ezra Pihok. Bakit ko ani Ana May Fontanilla Aparis ti Hong Kong, from Richard Aparis ti Balawan, La Union, Reynaldo Jose, Giancarlo Ayan Jester, Daisy Jen ti Barangay Subol, Asingan, Pangasinan, from Josephine Jose, Mamang Rebecca Gambon from Angel ti San Jose, Santa Cruz, Ilocos Sur. Shout out kada Lucy Rivera Porcio, Imelda Velasquez, Aida Garcia, kan Benimar Rapacon. Sanchez Galaw Rapisura family ti Cervantes, Ilocos Sur, from Rex Rapisora. Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Noli Andres Jr., Anaya Faith ti Villa Carmen Ramon Isabela, from Linda Pasion. Jojo Cabuyadaw, Lando Cabuyadaw, Bugoy Coma, Clare Eric, from Virgilio Macaranas. Shout out iti Ramirez family ti Balawan, La Union, from Jovi Lapira. Mamang Vilma Perilla ti Sagat, Santa Cruz, Ilocos Sur. MJ Mesaya Cabrillos, Inang Badda, Tita Edna Lagmay, Bona Kimberly kan Abigail Lagmay ti Kabaritan, Sison, Pangasinan. JR Pero kan Kakabagyan na, from J. Ann Alcalde.
Magnus Kanyashika from Cheryl Ortiguez, Novelin Tolentino, Jeremiah Allen from Victoria, San Mateo, Isabela. Makablaawan pa iti Alonso Maliaga Tanyesa family, ni Esther Maliaga Domingo and family from Cuse, Maliaga Alamo, ti Kaagaman Apari West, Cagayan. Romeo Tarinay ti Pungdasan, Velasco Abra from Novelin Kate Veslino. Rumbawa ang Batali family, Tatang Jelly Nazarene Angela Can Armel from Melanie. Tagata Viniegas family, ti Barangay Villa Gonzaga, Santiago City from Nino Viniegas. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Emma. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nang runa kada kayo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Sakbay man arugyak ti amin, alaag kumaday ti agundaway, tapno agyamanak kada kayo, gapu iti liwliwa a maipapaayo kada kami. Nalabit nga iti dadduma, kuna anda akorni wenno anyapay dita ti panagdengeg iti programa yo. Ngam para kada kami anapeklan nga iloko, liwliwa ken paseten ti inaldaw a panagbiagmi, ti dumngeg kadagiti pakasaritaan nga ikan biagyo iti daytoy a programa. Nakapagsurat akmet manang takayat kumot a paikan biag ti kapadasak ajak tupulos malipatan iti kaanuman. Amok a makaibati dayto iti adal, iso akayat kumot nga ibinlay kadagiti dumdumngeg. Ilingad na klaangan man ang itinagan nga Emma at tagatagudin Ilocos Sur. Saan nakasigurado no adan na idrama yo akaarngi ti inak isalaysay, ngamkid daw ko asapay la kumata mapili laktamot a maikan biag ti pakasaritaak. May saak nga school teacher ngam nagsardengak anang isuro iti sumagmamano abulan, gapu iti may sa apasamak ajak pulos ni namnama. Tapno na sayod ti amin, rugyak man manang ti agsalaysay. Narabyan kayon, aping ita kayo lang tatang. Kunak no masangputan kayo dito balay, ta medyo naladawak mo't ita naggapo iji pagadalan. Ay na, di mag-asak man iti ayan da kakakusmay. Ta imbagak amasapa kami amapan iti talon inton bigat anak kau. San ngamin anapan iti talon itay kay ta adda kanuti importante nga inaramid na. Apenas ko na masapa kayo ako nayo, tatang. Ay kano simang put ni Sir Marcaw. Ah, jay bosyo itan, tatang? Apay, naggapon na ngamin? Kagap-gapo na ijabalasyo taaw. Amamot na ijayan, tunggal sumangpot dito lugar tayaw. Di na maliwayan ti umay mang sarungkar kadagiti ipatpatalon da. Katrombang laeng ta isuda mo't ti makinkukwa. Impyar dalaang kada kayo amang taltalon. Wan nga rod anak kau. Kababain mo't umununapay ang makadanon ijay talon inton bigat ngumda kami ni Kusmay. Mala, agina na kayo pa'y nga rod, tagida sara kun iti makan. Tapno masapa kayo ang makainan na, takonayo mo't amasapa kayo amapan ijay talon inton bigat. Naimbag nga aldaw yaw, Sir Marcaw. Naimbag nga aldaw yaw mo, Tata Igmay. Kumusta kayo dito? Nasaya at mad, sir. Kasla na bubunas na giti pagay ita. Ayun, sir. Kaasit ti Jaws. Sapay la kumata awan ti sumangpot nga angaw tapno mayat to ti apay. Sapay la kumangarod.
Aywan, kumusta mat ni dagiti daduma kakadwayo, tata? Pasensya kayo na, no da kayo ti pagdamdamagak. Tada kayo mo ti kabayaganin at trabahador mi diti talon. Awan ti parikot kadakwada, Sir Marco, ta natutulnog da amin kun nagagat da pa nga agtrabaho. Siyak mismo, awan ti makunak kadakwada. Nasayat ni Rodno kasta, Tata Igme. Sa bagay, agbayagak ita dito'y tata. Makabannog mo't namin ti biyahe a biyahe. Ay, nasaya at mo't nga Rodno kasta, sir. Tapno adda kayo amang imatunman nanditaw eh. Sigurado nga't addan agumagat dagiti trabahador tayaw, ta adda kayo ang makitkita da. Ay, gayam. Agpaparti kayo man inton bigat iti kaldeng, ta agbabanding tayo man mo, tata. Tapno saan lang puro trabaho tininto na rin nyo Awan mo't siguro ti ado ang matrabahon dito'y talon, takas makita ket nalpas mo't aminan. Ay, sige nga Roda, sir. Maragsakan lakit di dagiti kakadwak ang mga asikaso iti talon niyaw. Di kay agdanag, da kamin ti makaamo inton bigat, Sir Marco. Ay na, agam anak iti panangit tulod mo kanyak dito balay, Sir Marco. Awan ang yaman na, Tata Igme. Narigatan atan Naulaw kayon. Ang mga di yung masurutan ti dalan yung agawid. Saan kayo mat ngamin anayrwam nga uminom? Ewan nga road, sir. Jakmut na pupuutanan at itagay. Ita. Nagmayat mat nga maenti historyante. Makaparagsak. Ay, ulgayam. Umunag kayo pa'y asar. Ay, saanan, Tata? Tatang, apay nga ita kayo lang agawid. Ay, adamat gayam kadwayo. Ayun, iso ni Sir Marco, Emma, anak. Sir, iso ni Emma, nga anak ko. Jaklaim pagharapan na magayam ti balasang iyo, Tata Igme. Siyak gayam ni Marco? Siyakmat ni Emma, sir. Pasensya kayon. Tanaistorbo kayo pa'y anang itulod ka ni tatang ko. Awanan yaman na Emma. Narigat matabay-bayak nga agawid nagmaymay sa ni Tata Igme E dito ta, nadlaw ka medyo naulawain. Nagbabanding kami ngamin kadagiti trabahador itay iti talon. Kasta ka di, sir? Awan, Emma, anak. Pero mga ron aragsak na trabahan sa itay laeng anak kasango da ni Sir Marco. Kasta ka di, tatang? Jakmatan agbayag, Tata Igme. Sige, sir. Emma, agpakada akon. Di kay matan imunag, sir. Di kagdanag. Baliwak to ti umay sumarungkar dito balayo. Katsapay la ko matawel ka maktulat ta. Sir. Welcome kayo akanayon dito'y balay mi. Nagagayam nga yung paypayso ni Sir Marco, timbaga na nga umay sumarungkar dito niya, Emma, anak. May gayam itay dito. Kasta ti kuna na kanyak itay talaw. Wan tatang, nasdaawak nga rod. Kunak no adan ijay talo na kadwayo. Ngam, saan pa'y matgayam anapan ijay?
Inununa na mo ti dimmagas dito'y balay. Amaw anak ko, nagadaw ti damdamagan na maipapankan ka. Kasla interesado launay kan ka anak ko. Pagkunaan nyo ngay mo, tatang. Kasanaw katsang kadamag na nga raw ti maipapankan ka. Kursunadan na kansama ti anak. Ay na, tatang. Ada yung mapasamak dayta. Nagbak nang da. Kan siguradong adan nobya na dayjay. Ay katanya ti amom ngay anak ko. Ang kinapuno na, Emma. No ni Sir Marco ti pakiasawaam, ay sigurado anarang ay to ti panagbayag mo. Kaslakan tulakit di prinsesa iti sidong na. Ala ni tatang. Agar arapaap at tengat aldaw. Imposible dayta pampanunutan nyo. Anak, awan ti imposible no maipapankan ni ayat. Tandaan nam dayta. Ni Sir Marco ti kakaiso na nga anak ti agtagi ko iti talon ana italek iti amak ken kadagiti kakadwa naman ng Emmy. Manipod pimusay ti amana ison ti makaammo iti amin a negosyo da. Idi damo kunak no napasiglaang ken ni tatang ta iso ti may sa pagtaltalkan na iso nga agkaraumay iti balay mi. Ngem idi agangay sa bali matgayam ti rantana. Agdaton matgayam kanyak. Idi damo jak ikaskaso manang taamok asaan a seryoso kanyak. Tabak nang daket nga rod. Ngem ni tatang ti dagdagulitan na tapno aklo na kon ti idatdaton na nga ayat. Gapoy ti reget na nga umay agdaton nasursurok meten nga inayat. Agingga idi inaklon kon ni Marco manang Emmy. Anya di ko na mga ibagam kanyak, Marco. Ta inawis nakpay dito'y paborito ta restaurant apang panan. Napatagtibagakan ka, Emma. Kaya't sapay la kumatadi ka agkad-kad. Anya ka di dayta. Kaya't ka kuman nga iyawid iji balay mi. Ha? Ngam, kasano dayta? Saan tapay matadag kalaysa? Sumaranon to lang ang dayta. Isuntumot lang ang iso titurungan ta. At dapat nga min dagiti naskin nga asikaswag, maipapan ka dagiti negosyo. At dagiti napanawan kanyak da di papa. Kaya't kung amin na masettle pa ita amin na problema, sakbay nga ikalaysa ka. Apay nga rod nga ganat ka nga agawid ako ni Jabalayo. Mabalin matlat nga ijayak pay la ang balay mi. Aging ga adita pay nagkalaysa. Amumat nga awan tikad-kadwa ki Jabalay. Dagiti lang babaunan kan ni Yaya Maming. Iyo man ko pa'y nga umuna dayta ka ni tatang. Oray na saanin. Siya kung ti makisarita ka ni tatang mo. Sigurado nga umanugot mo't lang dayjay. Taam mo na anapod no ti panagayat ko kan ka. Nasarita nak itay ni Marco anak ka. Imbaga na kanumutan kan ka ti maipapan iti panggap na mapasamak. Wan nga rod tatang. Anya iti makunayo. Katisunto mo't lang nga iso ti turungan nyo anak. Ikasar na kan tumot ka na. Di sige, sumurot ka na kan kuana.
Sigurado kayo, tatang? No siya kami na maysa. Jak pa'y kumakayat. Aging gaadikan pa'y nagkalaysa. Kuna naman asumarunun to kanon ti kalay sa anak. Ay nusak, dakil ti pa nagtalakaw kan ni Sir Marco. Amok an nasayat na dya tao. Kan kang runaan na, naginawan to ti biyag mo iti sidong na. Sa bagay, amok mat anasaya at atao ni Marco, tatang. Kan amok adinak mat pagsardangan nga agisuro. Tapno sa anak to amaikan iti balayda. Kat pagsaritaan nyo anaimbag at maipapan iti dayta abanag. Mamati ak apara iti pagsaya atam lakit day ti anyaman akayat na. Isungag tungpal ka, anak kao. Ay, si kagayam ni Emma, akanayon nga istoryaan kanyak ni Marco. Wana na, da kayo gayam ni Yaya Mamang. Da kayo kanutin ang padakkel ka ni Marco? Ay, huwag balasang ko. Siyak nga road, iso nga aging gaita. Ada akpay laang ditoy. Tajak mutin kabailan na panawan. Nang runa katagmay-may samutan. Di mo't ni papana lang ti pimusay? Ayan nga iti inana, Yaya. Ayun, nakasagana gaya mo ti meriendayo balasang ko. Ala umay kanta, dala ang asasikaswan ni Marco iti opisina na di ti balay. Madamdaman tulaang, sumarunong tumot tanday jay. Ay, sige nga ro, Yaya. Agyaman nakada kayo iti panang sarabo yu kanyak. Arumbang laang balasang ko. Ta si Kanton ti agbalin nga asawa ni Marco. Emma, di kaya't ko ma, ag-resign ka langan iti trabahom kas maestra. Tapno di ka unay mabanbanog. Ha? Ni, sa anak mo ta mabanbanog, Marco? Kabailak ti trabaho. Wen, amok na ita. Ngam kaya't ko nga ron ag-resign kan. Agtalinag ka langan diti balay. Di ka nagisuro pa eh. Diyak kayat ti ag-resign, Marco. Ngam no day ti kayat mo. Mabalinak mo't nga indefinite leave. Tap na maasikaso ka na imbag. Please, Marco. O manugot ka kuman. Diyak kaya ti ag-resign. Ang kabalak mo't nga ipay ti amin nakasapulam. Saanin ang masapul nga agtrabaho ka pailaeng? Saan nakasta, Marco? Dahil ti profession ko. Kailala mo ti inadal ko no diyak ikuri. Si kalaang mo ti asikaswak. Awan pa'y mat anak ta. Alang arod, no kastati ko nam. Ngaminton madanon ti makatawan, kaya't kung ag-resign ka atalagan, masapul nga rod nga umanugot kan tumay, tuwan. Naklaatak iti desisyon ni Marco nga ag-resign naklaangan iti trabaho. Takabailan nakanumat nga ipaay ti amin akasapulak. Ngamjak imanugot manang taday ta talaga ti arapaap ko. Ti agbalin aman nursuro. Iso ang nag-indefinite leave aklaangan. Ididamo kunak no saan nan akayat nga agtrabaho ak tapno adda mga sikaso kan kuana.
Ngem saan met gayam aday tatirason namanang. Dinak gayam kayat arumrumwar iti balay na. Napanagnakak day tamanang iti na minsan nga agpakadaak amapan ko masumarungkar ken ni tatang ko. Marco, rumarak ko mainton bigat. Apay, papanam. Kanapay ay adi ka makaid na no da ka diti balay. Kayat ko lang asarungkaran ni tatang. Di mo pagdanagan ni tatang mo, tanasayate ka sa saad na. Nakitak lang ita iji talon. Mailiwak nga minan ka ni tatang. Isa kayat ko kumatimapan iti ayan na. Kunak mo tadi ka rumrumwar diti balay. Apay, ada kasin narak mo, iso kayat mo ti rumwar. Ha? Anya ka din day tanga ibagbagam, Marco. Di nakluklukon, Emma. Amok ti arami di ababay. Di na ko maipada ka dagiti daduma babae dita. Awan ter aramida ka dakas. Makit kita mo't adanda ni Jack rumwaron diti balay mo. Rumbang lang. Ang mga naasino pa iti masalaw mo iti rurwar mo. At dala madamag kong aramidom. Ang mga naanya pa iti maaramid ko kun ka, Emma. Marco. Isa dito ka lang balay. Kaduan kanto na mapan sa marungkar ka ni tatang mo inton Domingo. Di mo ipapilit ti kayat mo, no di mo kayat ti madaksan. Iyaya, apay kasya mo to ni Marco. Di na kaya tarumarak diti balayo. Ikulkulong nakamatlatnan dito eh. Aba, Emma, balasang ko. At hapon na pa'y nga amangan kanuno adala ang kasinarak ko. Iso kayat ko ti rumwar. Ay, kunak no nagbaliwan ni Marco. Idinamam muna ka, Emma. Hagam saan mo't gayam? Ha? Anya ti kaya tiyo asawan, nana? Adoon ti nagsusublat a babae nga ingkabalay na ditoy. Ngamkaskas di nga awan ti nagbayag. Takas tamot laeng ti aramiden na kadakwada. Nana? Nangrugi ti kasta nga ugali ni Marco. Idi pinanawan ida ti inana. Si Murot iti sabali a lalaki. Naimatangan amin dayta ni Marco. Isu nga ididimbakkel. Imot na tigura na kadagiti babae. Kasla agibalbalas babaan kadagiti babae nga iyaw awid na ditoy. Anya, no kasta, pagibalbalsan na kami laeng, nana. Kasta, tiba paliw ko, Emma. Hanggang awan maaramidak. Tadyak mo't kaya't agumura ni Marco kanyak. Iso akasken ka, dagiti laengen babae ti kasarsaritak. Naimbag nga road ta di nakakabkabilan. Dagiti daduma, kanayon na akabilan. Nagruna no tubngaren dati kayat na mapasamak. Nakabutbut nga road ni Marco, nana. Saan nga rood apod no di ko na nga ikalay sanak to ka no? Adakan ka nga agpaliw balasang ko. Ang amdi mo ibaga, asaan ka binalaagan? Adakan ka nga agdesisyon, Emma, balasang ko. Ang luwasakin doon bigat. Agsubli akal pasan ti talungal daw. Adanas kan nga asikaso kiti may sa negosyo mi. No kasta, saan ka nga agawid iti sumagmamanungal daw? Wen, ngam di mo gamden ti rumwar diti balay. Pabantayan ka kaniyaya.
Saan ka mabalin arumwar? Aging kay tijak sumangpet. Naawatam. Uwan, Marco. Siguradum lang di magbagam. Jak kaya't amwak to arimwar ka. Uwan, di kagdanag. Agtong palak iti kayat mo mapasamak. Rumbang laeng, no kayat mo anasayat ka. Ema, apay di itadakla malita. Papanam. Pasensya kayo, Nyaya. Ngamday to yung tigundaway tap na makapanaw akong ditoy. Anya, Ema. Da kayo matlaang tinangibaga iti inaramid ni Marco. Kadag iti nakadanana diti balay na. Diyak kaya ti maipada kadakwada nana. Isa panawa ko ni Marco. Bayat ti kawan na ditoy. Kasanuno, surutan na kanto iti balayaw. Ang mga noan niya ti maaramid na kan ka. Diyak to itulok ang pagaramidan na kitidakas nana. Pasensya kayon. No mairaman kayo, gapo iti ipapanaw ko. Saan ka nga agdanag balasang ko? Amok tar aramidag. Di nak tumabalin apabasulan ni Marco. Ala, aramidam ti amom anasaya at parakan ka. Saan ka alapdaan? Kasano no, pagdamagan na kayo. No kasano ak nakalibas. Syakton ti makaam mo balasang ko. Tinapatag, maikalilis mo day tabagim. Di mo urayan ako maro pa'y ti madi akababalin ni Marco. Ang mga noon niya ti maaramid na kan ka. Gapo iti nalaus aguran na kadag iti babae. Anya, nagtalaw ka iti balay ni Marco. Uwan, tatang. Nay, kunak man nun nasaya at ti kasasaad mo ijay. Iso ajak nagdanda nagnoapay anabayagan at di ka sumarsarong kar dito'y balay. Ikulkulong nak ni Marco, tatang. Mga no, ada ka no kasi narak ko sa bali alalaki no rumwarak. Anya, ay nagawan mo't tinababain na di alalakay, tapagatapan na kapay. Diyak ko namnamaan nga ikalay sa anak, tatang. Kastoy matgayam ti inaramid na kadagiti babae anak kadanana. Pagatapan na, kabilan na kanupay ida. Anya, apay nga akasta ti atap na katawan mo ti makitkita na ama di nga aramid mo. Naitanam ka no dayta iti panunot na. Manipod pinanawan ida ti inana. Kat simurot iti sabali a lalaki. Pagarupan na agpapada amin a babae. Iso akabilan kan ikulong na ijay. Akas iti naramid na kanyak. Naibagta nakalibas ka, anak. Awan ni Marco, nagbiyahe, tatang. Pinabantayan na kaagpaiso ka ni Yaya. Ngam pinalubusan nakmat. Ni Yaya tinangibaga kanyak iti madi nga aramid ni Marco. Ay, kahit anyang arti planom ita anak ka. Sigurado nga umay nakasapulan dito balay. Mapanak pa ang agpak na iti balay ti kabsatyo, tatang. Ibagayon to adiyo amo ang nagtalawak gayam. Ay, nayin ti kastaw. Kung nagbalin anasaya at tibiyag mo iti denana. Iso nga imanugot ak anak idena kakankwana. Iso matlagayam nga awan ti dakdakamaton na. No kaanunak nga ikalaysa. Awan mo't gayam panggap na. Ay. Kaya't naklaang apagikaruan. Gapo iti nakaro apungtot na iti inana. No kastamot laeng. Alangarap. Mapankan anak ka. Siya akong ti makaamo di tao.
Kahit ikaray ka Santo Apolos amaamuan ni Markaw, anapan ka nagpakni iti balay ti ikit ba? Aganad kayo mo, tatang. Sabali ti ugali ni Marco. Amang ano anya ti aramidan na kada kayo. Di nakpagdanagan, Emma. Awan to ti mapasama kanyak. Sika ti agandad, iti ipapan mo iti ayan ni ikit mao. Jakon na ibturan ti aramidan kanyak ni Marco, iso ang naglibas akon man ng Emmy. Naimbaglaengan ta saan kami pa'y ang nagkalaysa. Apaman ang nakapagpakada ak iti amak, nagluwasa kon adagos anapan iti lugar ti ikit ko, akabsat ni tatang. Kanayon kano amapan iti balay mi, tapno amuan na no sa dino tinapanak, ngampulos asaan ang nagpudno ti amak. Naglabas pa'y ti sumagmamano abulan, aging gay ti imbaga ni tatang, ang nagsubli kanon ni Marco iti balasiw taaw. Nabang aranak iti dayjay anadamag kumanang. Ket idi sigurado akon asaanan nga agsublipay ni Marco, nagawid akon iti balay mi. Nagsubliak iti pagadalan a pagisursurwak manang, ngam insingasing ni tatang asaan akon nga agnaed pay iti balay mi. Ituloy ko kanon ti agnaed iti balay ti ikit ko. Ni tatang latan ti umumay mangsarsarong karkanyak. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Emma. Pagayam ko nga Emma, nagkasang meten tinapasamak ken ka, iti sidong ti lalaki nga impagarupyo ken ni tatang mo, amang ipaaykan ka iti nasaya at abiyag. Husto ti kunam, naimbaglaengan ta saan kayo pa'y anagkalaysa. Tano saan, narigrigat kuman a nakaakkal ka kenkwana. Naimbagmet ta nakasublikan iti sigod at trabahom. Sapay kumata agnanayonan ti kinatalina ay ti panunot mo, kat saan na kan ariribukan pa iti lalaki, ana minsan kat nagbalin apaset ti biyag mo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Pintun, mapunas, dito'y lagi.